Больш за 40 фотаработ у колеры і манахроме. Кожная гэта гісторыя, якая стваралася фотамастачкай Юліяй Мацкевіч летам мінулага года. Серыя прысвечана мясцінам чэшскай сталіцы, да якіх дакраналіся выдатныя беларусы. Самы вядомы з іх — Францыск Скарына. 500 год таму беларускі першадрукар выдаў у Празе першую друкаваную беларускую кнігу «Псалтыр». Таксама ў сталіцы Чэхіі жылі і тварылі беларускія пісьменнікі Васіль Быкаў, Ларыса Геніюш. Яшчэ адна частка работ — краявіды Прагі, яе архітэктура, помнікі, усё, што ўразіла Юлію Мацкевіч. Впечатлило огромное количество туристов. Атмосфера сохраненного города, то, что как бы он целый, со своей энергетикой, и к какому бы камушку ты ни притронулся, везде ты чувствуешь дух истории. В каждой карточке это загадка. Это не просто красивое место, это не просто где работал белорус, где он жил и вдохновлялся. Я пыталась словить эту атмосферу и передать своими работами. «Беларуская Прага» — праект, падрыхтаваны пры ўдзеле пасольства Чэхіі ў Беларусі. Галоўная ідэя — паказаць чэшскую сталіцу вачыма беларуса. У Чехов существуют определенные клише, потому что они видят Прагу своими глазами. И может, это какой-то интересный вклад посмотреть Прагу из другой стороны и от глазов человека из-за рубежа. Значит, что-то новое сможет человек посмотреть за Прагу. Праз мастацтва збліжаюцца краіны, упэўнены кіраўнік чэшскай дыпмісіі. Штогод Прагу наведваюць дзясяткі тысяч беларускіх турыстаў. Тых, хто ўжо бачыў сталіцу Чэхіі сваімі вачыма, было нямала і на адкрыцці выставы. Отражение той Праги, которая осталась у меня в впечатлениях, тоже есть. И даже некоторые знакомые лица здесь можно увидеть, которые там работают на этих улицах, они представлены, вызвало воспоминания. Прага вообще очень интересный город, и первым попавшимся он кажется очень мрачным, потому что там весь камень, из которого построено большинство зданий, он со временем стал очень темным. Но, немножко освоившись в этом городе, становится очень приятно и, конечно же, хочется в него возвращаться все чаще и чаще. Выстава «Беларуская Прага» ўжо экспаніравалася ў Мінску і Віцебску. У Брэсце атрымаць асалоду ад краявідаў прыгожага старадаўняга горада можна да 3 верасня ў абласным краязнаўчым музеі. Людміла Салзіна, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».